Ni kw'igenekerezo rya 5 Ruheshi umwaka 2025. Uno munsi n'umunsi udasanzwe, umunsi w'amatora. Abarundi bahamagariwe kuza gutora abazobaserukira, ni ukuvuga abashinga amateka hamwe n'abajenama b'amakomine. Turi muri komine ya Bururi yagutse, komine igizwe n'amakomine ya kera ya Bururi, Vyanda hamwe na Songa. Aho twashoboye guca rero mu gukurikirana ko amatora ariko aragenda, twovuga ku kibanza c'amatora kiri kuri lycée communale ya Bururi, aho hitezwe abantu bangana n'878 baza gutorera muri ico kibanza. Amatora akaba yatanguye yacerewe gatoyi, akaba yatanguye ku mwanya w'isaha 12:20. Mu ndorerezi twovuga twahasanze hari abo mu mugambwe CNDD FDD, twovuga abo mu mugambwe Uprona, twovuga kandi n'abaje ku bw'urunani Burundi bwa bose. Ku kijanye n'amashengero canke izindi ndorerezi, twovuga abaserukiye ishengero Katolika, abo nabo akaba baserukiye umugwi ujejwe amahoro n'ubutungane. Ikindi kibanza twashoboye gucamwo ni ikibanza kiri muri komisariya y'igipolisi, ahigishirizwa abapolisi, aho naho nyene hari aho twahasanze bariko barahatorera, na cane cane ko hoho hari hariko hatorera abapolisi cane, uretse ko n'abandi bene gihugu bariko barahatorera. Naho nyene hakaba hari ama bureau de vote abiri, akaba afise bureau de vote imwe imwe ikaba ifise abantu barenga 300 uko ari zibiri. Bamwe mu baje gutorera muri ivyo bibanza batuganiriye, baratubwira icatumye bazinduka, baragira nico basavye abo baje gutora. Nazindutse kugira nereke n'abandi, mbe imboneza ku bandi, nkangure n'abandi bo baba bagisinziriye. Nazindutse ndatera akamo hirya no hino nti: "Muzinduke, muzinduke, muzinduke, igikorwa ni cya kare, tubone kwigira mu yindi mirimo duhejeje gushitsa ico twiyemeje n'iteka ku gihugu." Navyutse ijoro nyene kugira ngo mpeze gutora cose ba mu dukorwa tw'imuhira. Abitoza baraje baratubwira imigambi. Imigambi rero batubwiye, twabasaba nabo yuko boyishira mu ngiro kugira twebwe natwe abanyagihugu twabizeye tukabahunda amajwi, tuze tubone umusaruro ukwiye w'ibyo batwemereye ko baragateka. Ndabasaba ko bazodutwara neza mu vyo biyemeje.